Шықәсык еиҳаны иҵуеит Аҟәа ақалақь Алашарбага аҳаблаҿы ареабилитациатә центр аус ауеижьҭеи. Уи анапхгаҩы аҳақьым Алиас Демырџьы-иԥа иазгәеиҭеит, ацхырааразы арахь иаауа аҳҭнықалақь аҟны инхо рмацара шракәым. Гагрантәи иаауеит, Гәдоуҭантәи, Аҟәа, Тҟәарчал, Очамчыра. Ус, Алиас Демырџьы-иԥа, 16 шықәса ҵуеит ари аус иуеижьҭеи ари асфераҿы. Ацхыраарас ираҳҭоит ДЦП, схы травма иухьоу авариа ашьҭахь, инфаркт, инсультқәа зыхьхьоу ауаа рҿы ацхыраара раҳҭоит, ааи. Уажәы Аԥснытәи рҩызцәа русураҿы аметодикатә цхыраара рыҭаразы Аҟәаҟа иааит Грозни ақалақь аҟны еиҿкаау ареабилитациатә центр аҳақьым хада Аити Ахмадови Москватәи ареабилитолог, аԥсихолог Алексеи Пташкини. Дара Аԥснытәи аҳақьымцәа рзы асеминарқәа мҩаԥыргон ҩымш. Я хочу оказать своим абхазским коллегам, братьям помощь в неврологии, мануальной терапии, обучить их тому, чего они не знают, и, естественно, у них научиться того, что они знают. Но первая очередная наша задача — это помочь больным с позвоночником, неврологическими заболеваниями и, конечно же, научить мануальной терапии. Зцәа, зжьы, мамзаргьы зыбаҩқәа атравма рымоу рзы ари ацентр аҟны рхы иадырхәоит еиуеиԥшым аметодикатә цхыраагӡақәа. Урҭ лҵшәас иаарышьҭуа бзиан еилылкаауеит аметодист Иарна Занҭариаԥҳа. Аметодикақәа рыӡбахә ала исҳәар сҭахуп, ҳара ҳсеминар абыржә иахьа ҳазхысуа даараӡа аҵакы амоуп, избанзар ҳара Аԥсны ҳхы иаҳархәо аметодикақәа еирацәаӡаны аметодикақәа еиуеиԥшым ирылагӡоуп. Ҳарҵаҩцәа ирымоу аԥышәа ҳацеиҩыршоит, аха иахьа Аԥсны анҭыҵ ацаразы алшара ҳамаӡам. Убри азы иҭабуп дуӡӡан ҳәа иаҳҳәар ҳҭахуп Алиас Демерџьиԥа, избан акәзар абас аспециалистцәа ҳзааигоит, дара ирымоу адыррақәа ҳацеиҩыршоит. Убри азы ҳметодикақәа ирыцҵаны, дара иҳарҳәо адыррақәа алаҵаны, ус зегьы еицхырааны убыс методика дук ҟаҳҵоит. Абраҟа нас абрахь имҩахыҵуа изыхәахьоу рацәаҩума шәара шәметодика? Ҳара ҳхы иаҳархәо аметодика еиуеиԥшым аҽазыҟаҵарақәа рацәаны иалоуп. Убри азы изхо дыҟоуп, измыхәо дыҟоуп. Измыхәо даҽакала дара, урысшәала уҳәозар, адаптируем. Ауаҩы хаҭала инаало ыҟоуп, инымаало ыҟоуп. Убри азы ауаа зегьы рҟынӡа инаҳгар ҳҭахуп, акы аншәыхьуа, шәхы шәацәымшәаӡакәа аҳақьым иҿы шәнеила. Нас ацхыраара шәоуеит, аха акыр шықәса иухьны уанааилак, нас изысмыхәои ҳәа иаанхоит ауаа. Убри даараӡа ҳгәы иалсуеит. Убри азы ирылаҳҳәар ҳҭахуп, шәацәымшәалан, шәааила, игәашәҭала ишәыхәо, ишәмыхәо. Ареабилитациатә центр аҟны сеанск амҩаԥгара аԥсоуп 500 мааҭ, зсоциалтә ҭагылазаашьа бааԥсу, мамзаргьы аветеранцәа рхәы шәҭуеит хәыда-ԥсада. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.